Saluton, parolas Alexo. Kaj hodiaŭ ĉinokte ni ludas tabludojn. Tabludojn. Ah, kio estas tio? Kiu parolas? Parolas Tomaso. Oh, bone. Jen la strangaj ĵerkuboj kun multaj flankoj. Interese. Estas dek flankoj. Estas ok flankoj. Estas kvar flankoj. Estas dudek flankoj. Dudek. Ho, ve. Saluton! Kiu vi estas? Mi estas Enrico. Enrico, bone. Kion vi ludas? Do, ni ludas Monopolon. En Esperanto. Oh, Monopolon. Kaj, kio estas tio? La krokodileo, ho ve! Mi komprenas ke vi pasint nokte ludis Monopolon? Bonŝance mi gajnis, do... Bonŝance vi gajnis? Vi venis, vi vidis, vi gajnis. Yes, bon chance. Mi ne estas tro bona. Vi venkis kiujn? Kiujn? Do, ŝi estis tie, kaj aliajn sep homoj kiuj ne estas ĉi tie. Ŝi ĵus ĉesis plori pri tio, do tio estas bona. Kiu vi estas? Clara. Estas Clara, kiu vi estas, sed mi ne scias vian nomon. Do, diru ion al mi pri vi. Ĉu vi ludis Monopolon? Nu, ofte en la vivo, sed ne en Esperanto. Do, tio estas nova sperto por mi. Nur angle, aŭ en kiu lingvo vi ludas ĝin? Bona demando, verŝajne mi ludis ĝin france aŭ nederlande. Ah, bone. Bone. Kion vi havas, Katie? Mi havas normalajn kartojn. Ah, ludkartojn. Por kia ludo? Mi volas ludi egiptian ratbaton. Ah, Rafa, kion vi alportis? Mi alportis multege da tabloludojn, kaj kartludojn. Doblo. Krom la tero. Kvin bovinoj, dek bovinoj. Bone. Pasis la tempo, kaj kartaŭ kontraŭ Esperantujo. Yeah, kartoj kontraŭ Esperantujo. Kartludo por maldecaj homoj kiel vi. Saluton! Kion vi faras? Mi faras skizi. Ah, jes, vi skizas en via... Kio estas tio? Skizgero. Skizkajero. Skizkajero, kajero por skizi. Kion vi skizos? Mi skizos la arbojn. La arbojn, kia bela arbo ĝi estas. Yes. Du, mi revenos por vidi kion vi skizas. Yes. Ĝis poste. Saluton, Altunio. Saluton, Alexo. Do, kiel fartas la skizon? Ĝi fartas bone, mi pensas. Ho, tre bele. Nu, tio estas ĉio por hodiaŭ, sed mi revenos morgaŭ. Ĝis. Do, se vi frapis kaj vi gajnis, tiam vi...